Ааспыт сааскы халааҥҥа Тааттаҕа уустук балаһыанньа үөскүү сылдьыбыта. Маныаха бу күннэргэ халаан содулларын туоратар дирекция инженерэ Мирон Эртюков үлэни миэстэтигэр тиийэн билистэ. Ыам ыйын 18 күнүгэр Чурапчы Липпэлээх күөлүн быһыта алдьанан Тааттаҕа уу балысханнык кэлбитэ. Нэһилиэнньэлээх пууннар ууга барар кутталламмыттара. Кыйыга 2008 сыллаахха тутуллубут икки шлюз регулятордаах сискэс быһытыгар былырыын 9 мөлүйүөн кэриҥнээх суумаҕа өрөмүөн ыытыллыбыта. Ол да үрдүнэн быһыт уу күүһүн тулуйбакка алдьаммыта. Билигин манна улахан үлэ ыытыллара күүтүллэр. Эһиил хайдах саас буолара биллибэт буоллаҕа. Оттон быйыл наһаа элбэх үлэ барда. Дьиҥинэн ыллахха, ол ол туох барыта перемычка бартан оһолунна ити водобой барыта ремоннаныахтаах. Ол гынан дьэ билигин даҕаны туох наһаа элбэх үлэ барыан наада, бартааҥҥыттан оҥоһуллан наада. Проектное решение ылынна. Хайаан даҕаны проектанна кэлэнэ көрөннөр, бу объекка еще бакка проектное решение ыланнар бу объегы хитэттэриэхпит наада. Оттон бу чөркөөхтөр бэйэлэрин күүстэринэн үс ый устата субуотунньуктаан туппут таас быһыттара. Биирдэ балысханнык кэлбит уу оннук курдук баран хаалар. Олохтоохтор ынахтарын да уулатар ууларыттан ытыс соттоллоро. Сыл ахсын кутуу быһыты аһар-сабар ороскуота эмиэ ночооттоох. Онон манна ирдэбилгэ эппиэттиир, ууну тутар быһыт оҥоһуллара тыын суолталаах боппуруос. Мунна быһыт биһиэхэ проега оҥоһуллубута ыраатта, 13 сыллаахтан быһа. Биһи туруорсабыт кинини. 13 сыллаахтан билин проекпыт, конечно, эргэрдэ. Онон саҥаттан проект оҥоһуллуохтаах. Биһи 16 сыллаахха актуализация уонна геологиятын бартын барбыппыт эһигинэ. Онно буолла билигин буолла бу нэһилиэнньэ күүһүнэн бэйэлэрэ самостоятельно чуобака быһыт оҥордулар. Билигин турар эбит. Ол гынан хайаан даҕаны маннык быһыт үчүгэйдик капитально боробулга оҥоһулла турарын курдук оҥоһуллуохтаах. Тоҕо диэтэххэ уруккаттан быһа ханнык программа барытыгар баар кини. Чөркөөх Чөркөөх проега. Таатта үрэх үөһээ өттүгэр Чурапчы улууһугар элбэх уу хаһаанылларынан Таатта улууһун быһыттара чиҥник уонна үйэлээхтик оҥоһуллалларын олохтоохтор туруорсаллар. Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.